Bosanski rulet, 6 bureka, 1 sa sirom. Došao Bosanac na razgovor za posao u Njemačku. Sjedi on preko puta šefa, ozbiljan, ruke na koljenima. Šef pita, koje su vaše prednosti? Bosanac kaže, radim brzo. Dobro, a mane? Radim sporo kad nema ko da gleda. Šef se nasmije i pita dalje, imate li iskustva? Imam. Koliko godina? Zavisi ko pita. Ako pita žena 15, ako pita šef 20. Šef se već smije, ali pita još. Zašto mislite da ste pravi kandidat? Bosanac se nagne naprijed i kaže, zato što ću raditi kao Nijemac, ali ću misliti kao Bosanac. Kako Bosanci prevode DNK? Da, nije komšino. Uselio se Bosanac u novi stan koji je kupio po svom ukusu. Šeta, razgleda detalje, ide iz sobe u sobu. Kad je ušao u spavaću sobu, otvori vrata ormara sa ogledalom. Toliko se prepao kad je vidio čovjeka u ogledalu da nije skontao da je to on sam. Izletio iz stana i otrčao do prve telefonske govornice. Halo, policija, neko mi provalio u stan. Još je tamo, krije se u ormaru u spavaćoj sobi. Stigao policajac, ušao u sobu, polako otvorio vrata ormara i kad je vidio u ogledalu uniformu, o, pa kolega je već stigao. Mujo i Haso kradu paprike. Mujo krade, a Haso čuva stražu. Naiđe policajac i pita Hasu, šta to radiš? A Haso na to, smišljam pjesmicu, hajde da čujem. Gore je sjever, dole Afrika, bježi Mujo, jebete paprika. Nazvala Fata vatrogasce, pa kad se dežurni javio, ona će. Dobar dan, vidite, ja sam posadila cvijeće. Vatrogasac je prekine. Gospođo, dobili ste vatrogasce? Fata nastavi. Ja šta nego sam dobila vatrogasce. Vidite, ja sam posadila to neko fino cvijeće što mi je Habiba donijela lukovice iz inozemstva. Vatrogasac ljutito prekine. Pa rekao sam vam da ste dobili vatrogasce, a ne cvjećarnicu. Fata mirno završi. Ama zdam jarane, ali vamo komšiji gori kuća, pa kad budete gasili, pazite mi na cvijeće. Tu, ti, rum, tu. To je Mujo na engleskom naručio 2 čaja u sobu 222. Oženio se Bosanac i pita ga prijatelj, kako ti je u braku? Ma super. Šta je super? Pa sve. Ja donosim odluke. Stvarno? Naravno. Ja odlučujem šta ću reći, a žena odlučuje hoću li to reći. A svađe? Ne svađamo se. Ona priča, ja slušam i to je to. Ma nije, ja ponekad i klimnem glavom da ne misli da spavam. Prijatelj se nasmije. Znači žena glavna? Bosanac odgovori. Nije glavna, nego je ona uprava, a ja sam radnik na terenu. Đavo kaže Bosancu, Rusu i Ameru. Baci nešto u jezero, ako nađem, idete u pakao. Ako ne nađem, u raj. Rus i Amer bace, on nađe odmah. Bosanac baci. Đavo traži sat vremena i ne može naći. Izlazi sav mokar. Šta si bacio? Šumeću tabletu. Polaže Bosanac vozački ispit. Vozio je on savršeno, sve po pravilima. Instruktor kaže, odlično vozite, ali imam jedno pitanje. Izvolite. Šta radite kad vidite crveno svjetlo? Stanem. A žuto? Razmislim. A zeleno? Prođem. Instruktor pita dalje. A ako na pješačkom prijelazu stoji starica, Bosanac kaže, pustim je. A ako stoje 2, još bolje, duže stojim. Instruktor zadovoljno kaže, položili ste. Bosanac uzdahne, hvala Bogu, već sam mislio da ćete me pitati šta radim kad nema semafora. U avionu se vozili Rus, Nijemac, Bahrenjanin i Bosanac. Lete oni iznad Rusije i Rus baci bocu gasa. Zašto si to bacio? Pitaju ga. Ma ima puno kod nas. Lete dalje, iznad Bahreina, Bahrenjanin baci kanister nafte. Zašto si to bacio? Ima i toga puno kod nas. Kad dolete iznad Njemačke, Bosanac kaže, Nijemac, nemoj ni da pomisliš na to. Pita učiteljica malog Bosanca, koliko znaš o Platonu? Isto koliko Platon o meni. Bila utakmica Bosanske vaterpolo lige. Igrali vaterpolo klub Zenica protiv vaterpolo kluba Tuzla. Trener ekipe Zenica trči uz bazen i viče igraču Mehi koji vodi loptu. Dodaj loptu Kemi, dodaj Kemi loptu. A Meho i dalje vodi loptu, pređe jednog igrača. Opet trener, dodaj Kemi, daj Kemi loptu. A Meho ide dalje i zavije gol.
Trener se dere na njega što Kemi nije dodao, a Meho će na to. Pa šta, zabio sam gol, a trener odgovara. Ma kakav gol, udavio se Kemo. Mujo i Haso u ribolovu. Mujo pita Hasu. Haso jarane, šta naše žene rade dok nas nema? Ili heklaju, ili se švaleraju. Mujo se odmah krene pakovati. Gdje ćeš? Odoh kući. Moja žena ne zna da hekla. U restoranu za stolom sjede Nijemac, Italijan i Bosanac sa svojim ženama. Kaže Nijemac svojoj, daj mi šećera šećero. Kaže Italijan svojoj, daj mi meda medena. Kaže Bosanac svojoj, selmi, daj mi mlijeko kravo. Hobotnica na bosanski način. Sastojci. Jedno manje jagnje do 15 kg, jedna veća hobotnica oko 2 kg, krompir, priprema. Dok se jagnje vrti na ražnju, hobotnica se kuha s krompirima u puno vode i posoli. Kad je hobotnica gotova, a jagnje pečeno, izvade se krompiri, voda se prolije, a hobotnica baci mačkama i psima da ne smetaju dok se jede. Jagnje servirati uz hladno pivo. Došao Bosanac u Amsterdam i vidio prostitutku u izlogu. Prišao, kuckao na staklo i pita, koliko koštaš? 50 eura, predije prostitutka. Pa nije mnogo, jel to duplo staklo? Radio Bosanac kao pilot, pa ga zovu iz kontrolnog turnja i pitaju, molim vas, recite nam vašu visinu i položaj. 1,80 m, sjedim. Bio pijani Bosanac u autobusu i crkne autobus. Ode vozač da vidi šta je u pitanju, a izlazi Bosanac i kaže, majstore, znam ja šta je crklo. Ma beži tamo. Vraća se Bosanac poslije 15 minuta. Majstore, znam ja šta je crklo. Pa šta je crklo? Pa autobus. Mali Mujica utrči u kuhinju i viče Fati. Mamo, eno babo se opet napio. Fata ljutito. Kako znaš, bolan? Eno ga u kupatilu opet brije ogledalo. Dolazi Bosanac u kafanu u Sarajevu i kaže, kelner, daj mi čašu kisele vode. Ne kaže se kisela voda, nego mineralna voda. Dobro, daj mi jednu mineralnu vodu, mineralne krastavce i nemoj tako mineralno da me gledaš. Negdje u Bosni zaustavi policajac trojicu na motoru. Pa dobro, jeste li vi normalni? Na jedan motor vas trojica. Trojica! Au, spao Ibro! Na sarajevskom aerodromu se čuje. Molimo putnike da ne bacaju pite i lepine na pistu. Metalna ptica će sama sletjeti. Došao Bosanac kod doktora i kaže, doktore, mene boli sve. Kako mislite sve? Pa evo, kad pritisnem ovdje boli, kad pritisnem ovdje opet boli. Doktor ga pregleda, sluša, vadi krv, mjeri tlak, sve normalno. Gospodine, vi ste potpuno zdravi. Kako zdrav, a sve me boli? Doktor razmisli i kaže, dajte prst. Bosanac pruži prst. Doktor ga pogleda i kaže, gospodine, vi imate slomljen prst, pa kad god koga dotaknete, boli vas. Bosanac se nasmije i aha, znao sam ja da nije do mene nego drugih ljudi. Društvo je na lovu, niko neće sa Suljom u sobu jer hrči. Prva 2 dana svi izginuli od nespavanja. 3. dan Mujo odmoran, pitaju ga kako. Lijepo, pred spavanje sam ga zagrlio, pipnuo mu stražnjicu i poljubio ga za laku noć. Poslije je cijelu noć Sulja sjedio i gledao mene. Ulazi Muja u restoran i sjeda za sto. Dolazi konobar i kaže, gospodine, ovo je švedski sto. A Mujo kaže, kad Šveđani dođu, ja ću ustati. Dolazi Mujo u pet shop. Treba mi sprej protiv buha. Za pse ili mačke? Hjog bolan, za buhe, jesam ti već rekao. Halo, jel hitna? Viče Bosanac u slušalicu. Da, izvolite. Mali mi progutao hemijsku, šta da radim? Plačući kaže Bosanac. Dolazimo za 15 minuta. Joj Bona, a šta da radim u međuvremenu? Nek piše običnom, odgovori sestra. Kako se zove Bosanka u računovodstvu? Sabira. Koja uveličava? Zumka. Usamljena? Samka. Bosanac koji ne puši? Nedim. Studira na D i F? Sadifa. Traži nanu? Dženana. A Bosanac koji nikad nije bio na mjesecu? Munever. Razgovaraju 2 dječaka. Gdje si ti rođen? Kod kuće. A ti? Ja u bolnici. Zašto? Šta ti je bilo? Razbolio se Bosanac, otišao lekaru i dobio dijagnozu. Jedini način da ozdravi je operacija. Leži on na stolu, oko njega lekari i sestre, uznemiren i preplašen, pa pita doktora. Doktore, je li istina da me nećete vi operisati, nego vaš student? Tačno je, ali nemoj se brinuti, ja ću sve vrijeme biti tu.
A ako operacija ne uspije, ništa, mali će pasti na ispitu. Zaljubi se Bosanac Italijankinju i ona mu kaže bacija me amore. On je pita kud ću te u more bacati? Ona opet bacija me amore. Baci on na, a ona krene vikavati ajuto, ajuto, a on će nije more ljuto, već je slano. Došao hođa u džamiju i pita ko se boji žene neka ustane. Svi se digli, samo jedan ostao sjedeti. Pita njega hođa šta je, zašto ti sjediš? A ovaj mu će čim si mi je spomenuo, noge mi se odsjekle. Približava se nova godina i dogovore se dva jarana da je dočekaju u lokalnoj birtiji. Otišli oni, zasjeli i dobro se zarakijali. Kad su savladali prvu litru, upita jedan Bosanac drugog. Jarane, šta ti je draže, spolni odnos ili nova godina? Drugi Bosanac malo razmisli, pa ispali kao iz topa. Nova